Halo teman-teman, yuk ikut aku buat petik jahe merah. Karena buat meredakan batukku, jadi aku mau bikin wedang jahe merah. Berhubung cuacanya lagi nggak menentukan, siang panas, sore hujan deras. Jadi ya beginilah jadi batuk. Kalian semua harus jaga kesehatan ya, karena cuaca lagi tidak menentu kayak gini. Kalau teman-teman batuk biasanya minum obat kimia atau bikin herbal kayak aku dulu nih. Kalau aku ya dirasa udah batuknya nggak sembuh-sembuh, aku periksa ke dokter atau beli obat ke apotek. Oh ya, aku petik sedikit aja ya, soalnya buat aku sama mamaku. Aku bikin wedangnya pakai campuran gula merah. Ya udah videonya ya. Bye bye.